Ducmone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goi re fuai lou. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 12 tarík Ogost 2024 cómbar. Duniya bórot asé de Ruáinga bái boináin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Goto raitta lóti aijja háñzoinna fán Mongdur mazé zalem terrorist Mog bagiye Ruáinga ókkolor uore goijjé de hóboror tofsil. Foóila hóbor óiye de, aijja binna sóore Mongdur tounor mazé hoiyekkán farat kessú Ruáinga ókkol e zalem terrorist Mog bagittú basi accíl de ítara ahér mojbur óiyaré ehón góttu niyaliyaré uttor mikká zaibálla bóliyaré fáisala goríyaré rowana óigiyoi goi. Héçe 5000 foijjonto Ruáinga ókkol asé, ziín Foyezi fara, Háñri fara, Ali fara, aró oinno oinno farar Ruáinga ókkol. Itará etodin hári hári basi accíl, mogor ehón mojbur óigiyoi goi de tounor mazé aijja hoiyek din lóti óiye de, ziín BGB ókkol asé, hítara yó ar Mog bagi yó dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maredde, raite dine andadub manúic ókkol honómikká cánti nofar, góror mazé aái aáiyaré forer gái, hás gorí target gorí Ruáinga ókkolóre yián gorédde sirif tounottú niyoli zaibóilla, yíanolla mojbur óigiyoi goi. Ar ehón Mog bagi er fúañti ziín BGB ókkol asé, iíno milaiya. Hás gorí tounor mazé kessú BGB ókkol dahá zadde asé, híin yó ódode Mog bagir torfóttu Ruáinga ókkolóre maredde endila hálot ziyánolla bóliyaré manúic mojbur óigiyoi goi. Ar ehón endila hálot óigiyoi goi de, óiliyo noóiliyo Mog bagir kontrol zagar mazé Mog bagir fúañti zaibóilla bóliyaré mojbur óigiyoi goi. Yárbaade ítararé hoçé nizaibó ar tará yó hoçé zaibó de yián ehón foijjonto hoói nofaré. Goto hailla lóti Mog bagir torfóttu ekkán hotá hoódde, ziyán Lapu kemp banaiyé Sórfoddi bilot, yíanor mazé lizaibó goi héen hoiyaré manúic ókkolóre hoódde asé. Ar goto 5 din lóti óiye de, ziyán 5 lombor rekuwar Kunafara, Basubaró farar mazé takriban 5000 foijjonto Ruáinga ókkol accíl, iín 4-5 din foijjonto uáicca tirícca tái baade ehón hítara yó ódode uttor mikká zaibóilla bóliyaré mojbur óigiyoi goi. Ar ehón Mog bagiye hítararé raábari gorí uttor mikká nizar, kene hoódde Náincóngot nizaibó, kene hoódde Sórfoddi bil Lapu kemot nizaibó, héndila hoór. Ar manúic ókkol ziín hás gorí tounor bútore ek górot 10 gór, fañs gór gorí accíl, híine ehón hána fina eriyaré táibolla foijjonto zaga nái. Ar ehón manúic ókkol endila foolot dóilla óigiyoi goi de, ezzone ar ezzonor mocowara hoilé, zodi mocowara diyé de óile yían kotol goijjé de, yáttu aró bicí duk lage. E zalem terrorist Mog bagi héndila mojburot félai diyé, edda hottú Bangladecót aibar kucíc goijjíl de héndila cót cót Ruáinga ókkolóre ek raitor mazé ekkuare kotole am gorí cóhid gorí félaiyé, ar házar foijjonto Ruáinga ókkol doriyar mazé ehóno lac bácer. Yiáno Ruáinga ókkolólla bóliyaré ehón bondó óigiyoi goi, hóuf óigiyoi goi, dhor óigiyoi goi. Ar ehón tounor bútore asé de manúic ókkolóre ziín dhái dhái bañdí raikké híinoré yó hítarattú mone hoódde héndila goríyaré sai sai thalottú manúic ókkolóre giraftar gorér. Goto hailla Mongdur doin dháke nigiyé de Cáre farat Nolboinnar manúic ókkol, Cidda farar manúic ókkol, ar Bomu farar manúic ókkol. Iínoré saik gorí goríyaré dhoilla bodhoilla lis loi ar fothó asé hoiyaré manúic ókkolóre giraftar gorér. Goto hailla yó sair zonor uore Cáre farar dhaiyóttu giraftar goijjé. Éçe bútore uggúa Nolboinnar mochóhur Háfez Sultan, tañí giraftar goríbar fúañti fúañti biyunc ói gil goi. Yárbaade faní taní diyaré honó dhílla sút óiye, yárbaade yó ehón foijjonto honó hóbor nái. Giraftar goríbar fúañti fúañti íbattú ehsas ói giyé de Mog bagiye mari félaibó héen hoi. Ar giraftar goríbar wajá banaiyé de kessú fothó ókkol dahár ar kessú nam lis ókkol. Yárbaade hás gorí kessú kessú farar maincór uore zalem terrorist Mog bagiye aró dhílla héyal goríyaré zai zulum gorér. Héçe bútore Mongdur Cidda fara ar Bomu fara. Cidda radde Bomu farar manúic óiye de óile hítarar uore alok gorí ducmon hísafe endila saik gorér ar ducmoni rakér. Héndila aró dola gorí raikké de manúic ókkolóttu foóila cúrur mazé mobáil loi féler, ar mobáilor mazé zodi honikké hotábattára hoiyé de óile bari domki di raikké. Ehón manúic ókkolóre endilla mojbur gorí félaiyé de, Mog bagiye foila zobordosti goijjíl de híyan ehón Rohingya ókkolóttu mojbur óiyaré gorá forer. Motolob ítara zeçé zeçé lizaibólla sar, zeén zeén goríbolla sar, héen héen goríbolla bóliyaré nizottú tarár hañsé selendhar diya forer. Endila hálot ógiyoi goi. Ar Mongdu thaunor bútore ehón Mog bagi seré dhahottú góliyaré sirif Rohingya ókkolóre nicana banadde. Yárbaade ehón Bormar zalem hókumoto ódode Mog bagillói selendhar hísafe héndilla ógiyoi goi. Hókumot ehón Mongdur mazé táileyó mogor Mog bagir hotábattárar uore hás gorí sirif ekkán zaga asé, yían Haindafarar Themma. Haindafarar Themmareyó Mog bagiye seré dhahottú dóri táikke. Mogor íin hotábattárar uore ehón hóbor hísafe fúna zadde. Mondu elakar mazé ziín militari kaunsil hókumotor dipartment ókkol asé, zetodilla dipartment asé, hás gorí militari, hítarar uore militari kaunsil hókumotottú ordar de, ítara honóttot wafes zai nofaribóu, ítarattú loçíyaré mora foribóu. Ar ítara yar agottú no loçé de, ar ehóno ítara no loçé de, yíanor sáza ítaralla honó rasta wafes militari kaunsil hókumotot zai faribá rasta híyan bon gorí felaiyé en hoiyó Rohingya ókkole hóbor fadde yíano report mutabek zana giyé. Hétolla ehón sirif Haindafarar Themma mazé kessú militari ókkol asé. Híin híyan mazé zaiyaré táikke, ar thaunor bútore kessú BGB ókkol asé, oinno oinno dipartment ókkol asé. Iíno beggúlun intizar gorédde, zeéñtte Borma koum, Bormar hókumotor uonne ókkol zaibógoi, héeñtte otometik Mog zati ziín asé híin ódode Mog bagir mazé join ói zaibógoi. Yar agor dóilla beci issá óigiyoi goi, ehón kessú asé de híino híyanor intizaror mazé asé en hoiyó report faa giyé. Ar ehón militari kaunsil hókumote Mog bagire dómki der ar elzam dedde, aam manúic ókkol, decóitta ókkolóre kotole aam gorér, híin bon goró, ar zodi tuáñralloi hámica mukabela jari tákibo, loçát tákibo, hén hoiyó dómki dedde asé. Ar dhahottú Mog bagiye militari kaunsil hókumotoré dómki der ar elzam der. Ehón endila ekkán hálot foida óiye de, Moge militarire dahái der, militariye Mog dahái der. Siyasi hálot hísafe ehón zalem terrorist Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé ekkán cis hás gorí Mongdu thaunor mazé dekédde Rohingya ókkole. Goto 5 tarikor mazé Mongdur Foyazifarar fossíntú Doriyar Soror mazé cót cót Rohingya ókkolóre ekkuare hoyek gónthar bútore kotole aam gorí cóhid gorí felai de híin óti, ar ziín doriyar mazé no dhufi, no dhufai di endila bagiye aró endila kessú oinno dhai ókkole kotole aam goijjé. Takriban 1000 foijjonto Rohingya ókkol sirif doriyat moijjé de, yíano report mutabek ar manúic tuwai no fa mutabek beggúlun ekkán ekkán ehón uçíyaré aiyér. Yárbaade hás gorí mamela híyan ehón duniyar international levelor mazé, international media tóti ar endila organization ókkol dec duniyai zani faijjé de Mog bagi Rohingya ókkolóre hon torika loi kotole aam gorédde híyan. Ehón híyanoré cufaibólla endila noiya noiya hodún hórkot gorédde Mog bagiye, zendila ítara báfar mazé dur foijjonto báfedde asé. Duniyattú ziín pressurize ókkol ór ar duniyaiye ziín zani faijjé, híinor zoriya, híinor asór ehón noóileyo mogor muúntu zaiyaré hítara dec banade wottót ar hítara uggúa kamiyab óde wottór mazé iínor dhoóñr dhoóñr effect ókkol foribó en hoi ítara buzedde yíanolla kessú hálot ókkol nuwa nuwa torika banaiyaré hás gorí Mongdu Búsdangor mazé asé de Rohingya ókkolóre gorér. Hér bútore ziín Mog bagir media ókkol asé, ehón media war dui lombor jong hísafe héndila goríyaré estemal gorér. Ziín Mongdur mazé Rohingya ókkol ikká uikká Mog bagiye lizar goi manúic ínoré kulot loi gura gara fuainottí bura manúicottí duniyar muúntu endila hodún fothó bidiyó niyalai dedde. Ar halotor mazé Mog bagiye Rohingya ókkolóre Mondu Búsdangot bicí modot gorér héen hoi puruf goráibolla kucíc gorér. Fúnoiya buzíya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.